Shema, O Israel, Hashem Eloheinu, Hashem Echad. Vahafta et Ein Sof Elokecha. ובכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך וחיו הדברים האלה אשר אנוכי ניצבך היום על דבריך ושיננתם לבניך ודיברת בם ושיבתך בביתך ולכתך ודרך ובשכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך וחיו לתותפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישרי